tead? Minu nimi on Katri Kõva. Tere õhtus kõigile! Mina olen Liivika Koobakene. On teisipäev, 27. november. Rõuge TV uudised on otse-eetris. Head vaatamist! Ka täna on võimalik teil kõigil saates kaasa lüüa, vastates meie stuudio küsimusele. Pange tähele! Küsimus kõlab järgmiselt. Milline on sinu lemmik Rõuge pagari toode? Kordan küsimust. Milline on sinu lemmik Rõuge pagari toode? Vastus postitage saate ajal Rõuge TV Facebooki lehele. Saate lõpus loosime kõigi vastanute vahel välja magusa auhinna Rõuge pagarilt, mille saab kätte Rõuge Noortekeskusest. Nüüd uudiste juurde. Täna on meil hea võimalus ajada juttu Rõuge vallavanem Tiit Tootsiga. Selleks anname sõna Jaanusele. Palun, Jaanus! Tere ka minu poolt! Vallavanemale ütleme tere tulemast otse stuudiosse. Tere õhtust kõigile telekavaatajatele. Vallas on käima läinud kampaania Mulle meeldib Rõuges. Mis see endast kujutab ja kuidas esimesed päevad on läinud? Tõepoolest, eelmise nädala reedel alustasime kampaaniaga Mulle meeldib Rõuges, mille peamiseks eesmärgiks on teavitada neid inimesi, kes elavad meil Rõuge vallas, kuid ei ole meie valla kodanikuks registreerunud, et kutsuda neid üles Rõuge valda sisse kirjutama, et iga inimene, kes Rõuge valda sisse kirjutab, selle inimese pealt me saame riigi käest raha, millega me saame neid suurepäraseid teenuseid osutada. Ja teiseks eesmärgiks on anda üle Eesti teada Rõugest, looduskaunis kohas asuvast Rõugest, kus on väga hea elada, head elutingimused, pakutakse häid teenuseid. Ja kampaania on üles ehitatud selliselt, et me rõhume Rõuge valla tugevustele. Ehk siis meil täna Rõuge valla tugevusteks on kindlasti heal tasemel haridus, nii alusharidus kui ka põhiharidus, siis väga tugev noorsootöö, väga heal tasemel sotsiaaltöö, siis meil on väga tublid MTÜ-d, ehk siis kõik need heal tasemel pakutavad teenused on kokku võetud valla kodulehel asuvale alamlehele kodukoht, ehk siis www.rauge.ee/kodukoht. Ja samamoodi oleme ka nüüd selle kampaania hoogustamiseks käima lükkanud ka sellise väikese auhinnakampaania, ehk siis kes on ennast sisse kirjutanud 2012. aasta jooksul Rõuge valda, nende vahel loosime välja ridamisi auhindu ja oleme need inimest jaganud vanusrühmadesse, ehk siis 0-6 aastaste uute vallakodanike vahel loosime välja tasuta lasteaia õppemaksu ja fotosessiooni Grete Rõõmu fotostuudios. 7-26 eluvanuste uute vallakodanike vahel loosime välja iPadi ja siis vanemate vahel siis televiisori. Ja kõik need auhindade loosimine leiab aset siis jaanari kui siis Rõuge televisiooni otse saates. Aitäh täna meie ka infot jagamast. Igatahes mulle meeldib Rõuges ja nüüd jätkavad juba Katri ja Liivika. Liivika. Nagu Jaanus küsis ära vallavanemalt küsimuse, et mis teda hoiab seal Rõuges? Mis sind hoiab Rõuges? Mind hoiab Rõuges see, et siin on kuidagi nii hea nagu meeleolu ja siin on nii toredad inimesed ja siin on alati nii palju teha, et ei taha ära minna. Sa oled nagu minu teisid, minul on täpselt sama arvamus. Sänna küla vahel on suves saadik kuulda olnud portugali keelt. Käisime külas Sänna kultuurimõisas, kus toimus parajasti portugali keele ja meeleõhtu. Vabatahtlikuna Sänna kultuurimõisas tegutsev Maria Mooser veedab Sännas suisa aasta aega ning on nõu ja jõuga kohapeal abiks.
veetsime Sänna kultuurimõisas Maria poolt korraldatud Portugali õhtul hea mitu tundi. Tutvusime kultuuriga, uudistasime Portugali kaarti, vaatasime turismifilmi ning õppisime mõned viisakusväljendid. Tee kõrvale pakuti kohapeal küpsetatud maitsvaid kõrvitsas tehtud Portugali päraseid snäkke ja oliive. Uurisime Maria käest, kuidas talle Rõuge vallas meeldib. I like it very much. I feel although it's a different landscape and people, I feel very comfortable. It's peaceful. This is very important for me. People are very kind to me in general. I think I've been very lucky. And what you are doing here? I am a volunteer here in the Sänna Culture Manor. I'm participating in the renovation of some spaces, but also promoting and making these workshops that promote the craft work, the working with the community together, different generations here, like bringing life again to this house, which is, I think it's always supposed to be like this for the community. And what about weather? As we know, Portugal is very nice, sunny country, warm, but here, a lot of rain, big winter, and so on. What do you think about weather? I think it's very good. I cannot complain for now. People, since I got here, ask me, what about winter? And what about it? I don't know. What can I say? But I've been living so much this changing of the weather that it's normal somehow, and I enjoy it. I enjoy the rain. I enjoyed very much to have the snow. It's I feel good. Oma kommentaari andis meile ka kultuurimõisa eestvedaja Hendrik Noor. Küsisime, kuidas Maria just Sännasse sattus. Tema on siis siin Euroopa Noored vabatahtlik programmi kaudu. Nii et ta valis selle Sänna kultuurimeisa projekti suurest andmebaasist, vaatas, et siin on kõige huvitavam koht ja otsustas siia tulla oma vabatahtliku teenistust tegema siis 9 aastaks tervelt. Ja mida te siin koos korda saadate siis? On väga erinevaid asju, nagu ikka, et siin erinevad tegevusi toimub ja me mõtlesime, et vaatame, millest ta kõige parem on või millest ta nagu põlema läheb nii-öelda. Ja tundub, et siiamaani on ta kõige mugavamalt ennast tundnud õmbulusmasina taga. Nii et me arvan, et õige pea peaks alustama siin tegevus selline õmblusring, huviring siis. Et loodame, et ta juhendab seda huviringi siis mingi aeg regulaarselt näiteks muude tegemiste kõrvalt. Kuidas ta siia kohaliku kogukonda on sulandunud? No inimesed tunnevad teda ja teavad ja ta ise ütleb, et inimesed on väga toredad, et nad pöörduvad tema poole, küsivad, kuidas ta läheb ja on nagu abivalmise viisakad, et eriti talle meeldib käia koos Rõuge inimestega ujumas, et seal bussis suhelda ja mina ei tea basseinis ka ilmselt, et see on selline väga hea koht, kus nii-öelda vahetult suhelda. Et sellised abikäed on alati siin Sännast teretulnud? Jaa, läbi aegade on olnud, et me poleks seal, kus me oleme, ilma vabatahtlike abilda. Aga Katja, kas sina oled Portugalis käinud? Ei, aga ma arvan, et kunagi ma tahan sinna väga sattuda, et kui me seda vaatasimegi seda kaarti näiteks, see võibolla paistab maailmakaardi peal nii väike maa, aga tegelikult on ikkagi nii suur, kui seal on riigikaardi peal. Ja mõtle kui suhe ja sa võidki võtta enda koduajast mingi puuvilja puuotsast ja ma arvan, et see on väga lahe. Ja ma olen ka alati mõelnud, et näe ikka, see on soojad maad ja kõik see on siin nagu nii mõnus kuidagi, et võiks ise ka Portugali minna igalaas. Kultuurimõis otsib hetkel oma loovasse seltskonda teenuskeskuse koordinaatorit, kel huvi võtke ühendust. Kordame meie tänast stuudioküsimust. Milline on sinu lemmik Rõuge pagari toode? Vastust
Vastus postitage saate ajal Rõuge TV Facebooki lehele. Saate lõpus loosime kõigi vastanute vahel välja magus auhinna Rõuge pagarilt. Aga mis sinu Rõuge pagari kõige parem toode on, mis sa arvad? No, mitu hea toodet on. Rummikoogid näiteks, pizza stritsel, või ma ei teagi, mis see lõige nimi on. Sõõrikud, eriti head on nad soojalt, kui neid saab seal minna pagarist otsima minna. Burger, eine sai, kõik on hea. Minu arust on see pizza stritsel ikka kõige parem. Endise Rõuge mõisniku järeltulija Aleksander von Samsoni poolt asutatud Samson Himmelstierna sihtasutus jagas novembrikuus Rõuge kogukonnale toetusi. Paljude teiste hulgas leidis ka Rõuge TV projekti taotlus heakskiidu. Tänu fondile saame järgmisel aastal osta vajalike juhtmeid, lampe ja muud hädapärast oma tegevustega jätkamiseks. Aasta ettevõtja 2012. Rõuge vallavalitsus ootab põhjendatud ettepanekuid Rõuge valla aasta ettevõtja 2012 välja selgitamiseks. Kirjalike ettepanekuid oodatakse valla kantseleisse 3. detsembriks või e-maili teel vald@rauge.ee. Perepäevast. Rõuge noortekeskuses 10. novembril toimunud perepäev oli pühendatud lastevanematele ja lastevanematele. Nii lapsi, vanavanemaid kui lapsevanemaid oli kohale tulnud mitmeid. Väikese ootamatuse pakkus vahepeal toimunud paaritunnine elektrikatkestus, mis aga ei seganud huvitavat päeva veetmast. Uurisime koha peal nii noorte kui eakamate käest, kuidas neile Rõuge vallas meeldib ja mis võiks paremini olla. Mis teeb sinu jaoks Rõuge vallas noore elu huvitavaks? Mis sulle siin väga meeldib? No siin on noortekas, jalka, staadion. Siin on igasugused asjad olemas, et huviringid ja kõik on olemas. No eelkõige need inimesed, kes siin elavad, ma arvan, ja ise peab enda elu huvitavaks tegema. Ma arvan, et mul on päris huvitav elu. Rõuge vald on esiti hästi looduskaunis koht. Ma saan alati rahuliku südamega oma lapse lükata akna alla magama. Ma saan ta alati rahuliku südamega saata mänguplatsile mängima. Siin on ilmselt tänu sellele väiksem allergioht ja üldse rahulik, mõnus, loodus, lähedus. Et super! Siin on hästi palju huvitavaid sportimisvõimalusi, palju muusid huviringe ja nii sama on ka, lihtsalt huvitav juba siin olla. Ikka aleviku peal toimub alati midagi. Lisaks sellele, et Rõuge on hästi ilus koht, looduskaunis koht, on siin hästi palju huvitegevusi, spordiringe, igale vanusele, olenemata aasta ajast, et siin on hästi palju tegevust on. Ja lisaks on ka ilus renoveeritud lasteaed, koolimaja, kus lapsed saavad endale hea hariduspõhja alla edasiseks eluks. Mis teeb ühele vanaemale Rõuge vallas rõõmu? Mis teeb elamise heaks? Noh, mul on tütar siin ja tütre tütar oma väikse tütrega ja noh, üldse kena koht on. Ja noh, rahvamajas saab käia. Käin tantsuringis muruheided ja näiteringis käin. Aga ainukene, noh, viga on see, et ma elan küllaltki kaugel siit alevist, et noh, tahaks rohkem nagu üritustest osa võtta. Mis võiks olla teisiti või mis vajaks parendamist? Et lasteaia juurde võiks minna ka jalgtee. Kindlasti see, et võiks nagu rohkem töökohti olla noortele. Mitte midagi, siin on kõik olemas. Hea. Varemalt ma oleks öelnud, et oleks vaja kergliiklus teed koolini, aga noh, nüüd sellega tegeletakse, nii et kõik on super. Minu arust siin on, kõik on praegu väga tore, et ei saa öelda enda seisukohalt. Aga noh, noortel oleks rohkem ikka tööd olnud vaja, töökohti. Ja. Ma tahaksin, et me kõik suudaksime noortega samamoodi käituda, nagu me tahaksime, et noored meiega käituksid ja et koos
tehes mingit tööd, me teeksime sama innukalt ise seda, mida me ootame noortelt. Kordame meie tänast stuudio küsimust. Milline on sinu lemmik Rõuge pagari toode? Vastus postitage palun Rõuge TV Facebooki lehele. Naiste ja tüdrukute korvpallitrenn ootab juurde huvilisi. Trenn toimub Rõuge kooli spordisaalis kolmapäeviti kella 6-7. Juhendab Toomas Raju. Pühapäeval 9. detsembril kell 14.00 toimub Rõuge noortekeskuses pärastlõunane vestlusring, kus külas on Vahur Kersna. Perepäeval käis noortele internetis valitsevatest ohtudest rääkimas Rõuge valla piirkonnapolitseinik Peeter Piirman, kellega ka Rõuge TV juttu ajas. Mis teeb Rõuge vallas elu turvaliseks? Teeb see inimeste aktiivsus, ütleme oma elukeskkonna siis kujundamisel, et näiteks noortel on mida päeval ja õhtul teha, et nad ei käi niisama kokku ja ei tee siis sellised tegusid, mida ei oleks vaja, et ei lõhu aknaid ja mis iganes ütleme avaliku korda erikuks, et see inimesed ongi nagu põhiline, et nende suhtumine oma siis elukeskkonda ja teistesse inimestesse, et head aktiivsed ja noored inimesed on Rõuges. Aga mida võiks veel muuta või parendada siin Rõuge vallas? Võibolla kui veel rohkem inimesi, ütleme, mitte ainult siit näiteks suuremates keskustes oleks nagu suhtleks omavahel, et siis võibolla oleks veel parem see ütleme elu siin Rõuge vallas, et muidu Nursi on ka selline suur koht viitina ja et kas need inimesed ka on nagu sellesse haaratud sellesse ütleme kogukondliku ellu või nemad on seal nagu eraldi oma, et praegu paistab, et näiteks Nursis näiteks toimub see natuke nagu selline oma Nursi on nagu Nursi ja Rõuge alevik näiteks on oma selline piirkond, et võibolla kui see suhtlemine oleks nende vahel nagu tihedam, siis oleks sellest veel rohkem kasu. Aga millega üks piirkonna politseinik veel igapäevaselt tegeleb? No kõige tavalisem selline on siis nagu igapäevatöö on inimeste murede ära kuulamine ja siis proovime neid lahendada. Et alati kõik ei ole politsei nagu pädevuses ja ei ole ka kõik võimalik lahendada, aga see on üks suur osa tööst. Kindlasti on liiklus, turvalisus, ütleme, ehk siis politsei ja seal hulgas siis piirkonna politseinik peab tegema siis patrulli oma piirkonnas. See siis on ka kiirusemõõtmine seal, joobe tuvastamised, kas kõik on kained, et Rõuge üks probleem on see, et päris palju joodik juht jään. Et üllatavalt palju, et sellega peab tegelema ja tegeleme. Ja kindlasti siis on ka sellised, ütleme, preventiivsed üritused, esinemised koolides, kui kutsutakse ja ka siis täiskasvanutele, et teavitada siis nagu näiteks täna interneti ohtudest, ja erinevatel teemadel üldse, et piirkonna politseinik on siis nagu teatud piirkonna peale see politsei esindaja, kelle poole siis oma piirkonnas inimesed võivad alati pöörduda. Piirkonna politseiniku poole saab oma muredega pöörduda teisipäeviti kella 9.10 hommikul, kui ta Rõuge vallamajas kodanike vastu võtab. Läheneb jõulukuu. Pühapäeval 2. detsembril saavad avalöögi jõulukuu sündmused vallas, kui toimub esimene adventiküünla süütamine.
Detsembris leiab aset hulgaliselt jõulukontserte ja erinevaid pidusid. Täpsemalt saate lugeda valla viimasest infolehest ning valla kodulehelt. Ja kuna ka jõulud hakkavad ju pühapäevast käima päkkahvikud, on ju nii liivika. Aga nüüd on teie ees meie tänase saate külaline, kellega vestleb Jaanus. Palun, Jaanus! Minu kõrval istub Aigar Piho, 8 lapse isa, tubli perepea. Ja isadepäeval pärjati ta tiitliga Võrumaa aasta isa 2012. Tere tulemast meie otse saatese. Tere ka minu poolt kõigile ruuge TV fännidele. Kui raske on olla üldse üks hea isa? Tänapäeva kiires muutuvas maailmas ma arvan, et iga isa, kellel on laste jaoks aega, on hea isa ja need isad, kes võib-olla ei taha niivõrd oma lapsi kasvatada, vaid kasvavad koos lastega, on väga head isad. Ja kuidas see tiitel tuli? Oli see suur üllatus sulle? No seda, kuidas ta tuli, seda ma küll ei tea. Aga seda, et ta üllatus oli, jah, oli küll, sest mul hakkas helistama inimesed, sest mingi pressiteade oli tulnud ja nagu te teate, meie pere elab kahel pool, nii Haanja vallas kui Rõuge vallas ja Haanja valla inimesed helistasid ja tunnustasid siis aasta isa. See oli väga soe, aga mida ma tahan kindlasti öelda, et tunnustati ka Rõuge valda, et Rõuge vallas märgatakse inimesi, et aitäh Rõuge vald, et see oli suur tunnustus meie perele. Rõõm kuulda. Sul on tublid ja töökad lapsed, et kes tegeleb muusikaga, kes pillimänguga, spordipoisse on sul lausa hulgim. Et praegu teevad maailma karikaetappidel ilma Kail ja Han Hendrik, kes päris ilusaid kohti saan opivad. Et ütle palun, kuidas seda kõike saavutada, et lapsed endaga hakkama saavad ja teistele ka hulgaliselt rõõmu pakuvad. No kui töökad, seda näitab veel aeg, sest nii nimetud tööjõuturule pole neist veel keegi jõudnud, et nad õpivad veel ja kuidas, no nagu ma enne ütlesin, et ma lihtsalt omal ajal tegin selle valiku, et olen rohkem laste kõrval, sest ettevõtlust, mida isad paraku peavad tegema, seda me teinekord saame delegeerida teistele, aga olla isa, kasvatada, olla koos lastega, seda nagu ei saa väga ja ma tegin nagu selle valikun, et aga nüüd teeme koos poistega ja tüdrukutega ettevõtlust, et selles mõttes oleme ühendanud nende hobid ja meie turismitalu tegemised, et loodan sealt sellist uut kvaliteeti. Aga mõne sõnaga ikkagi sellest maailma karika asjadest, et kuidas Kailil ja Han Henrikul siis läheb seal ja mis neil edasised plaanid on seal? Võtta ikka kõrgemaid kohti järjest või? No ikka, eks täitsa meeldiv avapaugu siis üleila Kail, mis üleila eile, Kail siis Lillehammeris tegi, et maailma karika etapil siis saada 16. koht, kus siis selja taha jäid nii mõnedki olümpiavõitjad ja maailmameistrid. Et see oli kõva sõna ja seal on nad praegu koos Han Henrikuga, et Han Henrik on siis ka üks noorimaid maailma karussellist tiirlevaid. Et hooaja esimese poole nad siis alustasid Kailuga ja siirduvad nüüd täna juba Põhja-Soome Kuusamos, kus on siis laupäeval Kundelse meetodil võistlused, et seda saab jälgida Eurospordis ja pühapäeval, kui ma mälu ei peta, on siis liiv sprint, kus siis kaks venda esindavad siis Eestit paari sprintis. Muideks huvitav akt, et kahevõistlejate maailmakarika sarjas on 3 vendadest paari, et Taabed jaapanlased ja Fletcherid ameeriklased, et see on päris põnev jälgida. Ja siis loodame, et hüppe klapib ja saavad nagu öelda murdmarajale peale. Et edasi siis juba Erzurumis, Türgis ja Ramsaus veel enne jõule maailmakarika etapp. Aga uuel aastal on Henrik tahab saada juhnurte maailmameistriks. Libret siis on võistlused ja Henn ja Kail mõlemad osalevad siis Itaalias Valdi Femmes teiskasvalt maailmameistri võistlustel. Et on mida jälgida, et
aga seda jah, saab jälgida Eurospordi vahendusel, sest Eesti televisioon neid üle ei kanna. Küll aga vist natukene kuusama infoetapist järgmine nädalavahetus. Soovime meiegi poistele siis omalt poolt edu. Aga sul on alati palju sellised huvitavaid plaane ja mõtteid, et paljud neist sa teed ka teoks. Et kus sa sellist inspiratsiooni ammutad ja mis huvi pakuvad sul lähiajal on tulemas või teoksel? No eks ma ikka siit Rõuge ja Haanjama kaunist loodusest võtan need, sest jah, ega nii väga selliseid suuri mürtsukette võtmisi võibolla selleks talveks nii väga ei planeeri. Küll aga jah, tulemas on kindlasti see Giidi lennusõu, mis on iga aasta juba traditsiooniks saanud, kus tulevad Eesti suusaparemik osaleb ja ka, aga et Rõuge noortel oleks midagi Giidil teha, siis oleme ikkagi oma energia panustanud sellel aastal, et meie Numelaua keskus toimiks ja seda nii kvaliteedi poole pealt kui ka selle poole pealt, et inimesed tulevad, et oleks soe ruum, kus istuda ja kas tas teed või kohvi juua, et oleks noortel nagu öelda selle kauni noortekeskuse kõrval lähedal ka teine kodu talvel tulla nagu öelda lume sisse hullama, et me ootame seal Rõuge noori kindlasti lume lauatama, et täna juba saab lund. Aitäh selle huvitava jutuajamise eest ja stuudiosse tulemast, aga nüüd on meil jõudnud kord auhinna loosimise kätte. Ma palungi siia need sedelid, et ma näitan seda auhinda ka, mis on siis Rõuge pagar meile välja pannud üks vahva ja ilus maitsev kringel. Ja see läheb kohe meil siin loosi. Ja täna siis küsisime, et milline on sinu lemmik Rõuge pagari toode. Kõik teavad, et Rõuge pagar teeb hulgaliselt häid erinevaid pagari tooteid. Ja tänasel küsimusel kõik vastused on kindlasti õiged, et seal ei ole ühtegi valet vastust. Aitäh ja ongi sedelid siia jõudnud. Ma palun Aigar sind, et sa aitad mind. Aga enne kui me hakkame loosima, siis vaatame, mis siis rahvas vastas. Meie Facebooki lehele sai need vastused postitada ja millised olid siis enamusel need lemmikud. Rummikook tuleb siit kohe välja. Rõuge pagari rummikook meeldib paljudele. Muidugi vaieldamatu lemmik on siin hamburger. Ära on mainitud ka stritsel, kringel, meekook, küpsised, rõngikud, magussai ja nii edasi. Et meid toote valik on Rõuge pagaril suur ja üks vahva asi maitseb kringel on siin meie ees täna. Ja selle me loosime kõigi vastanute vahel siis välja. Ja segame need sedelid ka ilusti siin ära, et vastanute nimed ja ole Aigar head, võta mille välja täna, vaatame, kes selle kringli endale saab. Mina olen ka kõik nüüd ära proovinud, aga tähendab, et ma paar päeva tagasi ossin ka hamburgeri, mõlised hamburgerit ei söö ja eriti mitte autoroolis, sest põhjust ei ole, noh, raske ära, eks ole, aga hea oli. Nii, ja vaatame, kes siis võitja on. Elina Järv on võitja, palju õnne. Elina saab tulla siis sellele samale maitsvale kringlil siia samma noortekeskusesse järgi. Ja tema on nimetanud oma lemmiktoodeteks siin Eine Sai ja Õuna Stritsel. Palju õnne. Ja soovime Aigarile jõudu edaspidiseks, aga nüüd annan sõna Aigar edasi Katrile ja Liivikale. Aitäh! Muidugi palju õnne ka kringli võitjale. Liivikaga, ütle, milline rõugepagari toode sinu läbi rohkem meeldib? Mulle, nagu ma enne juba mainisin, meeldib pitsastritsel ja rõngikud ja mulle maitsib ka see hamburger. Nüüd tervitame aga tänased nimepäevalisi. Kõik, kelle nimeks Asta, Astra või Astrid. Head nimepäeva teile, palju õnne ja head nimepäeva jätku. Ja palju õnne ka minu vanaemale. Ma tervitan siis oma vanaemaga, juba vanaemate tervitamiseks läks. Täname kohaliku omaalgatuse programmi, kelle toel saame otsesaadetega jätkata. Täname Tipikas TV tehnilise abi eest. Sellega on meie tänane uudistesaade lõppenud. Aitäh vaatamast! Kõike head!